no tongkha ba. चलो भाई का भी निकालो। मंदिर है, हम ऊपर जाने वाला है। Kaphuru bo lengnai jat, nogophuru bo lengnai jat. E Bhagwan. Oi. तुम्हें पास दुआ लगे। खत्म। Bye bye, tata, good bye, gaya. Hingke guys, nokni bagwi kaisa apps tubui phaikha, earning khaijaknai norok. Apps ni bisingtwi norok earning, income bo khaimano. Ang nokno bahai khainai hingke dolo video ni tola ang norokno link rwani, o link o norok click khainai, download khainai di, bahai khainai hingke abo challenge app tongo kaisa, abo norok open khai register khaidi, register khaimani pore norok aro eko invest rok khaijaknai tongo aro 500 teka, 500 teka, 3000 rok tongo eko oro naidi, rok oro bwswk norok bo uansukha na, rang se kwrwi hingke bahai khe invest khainai. Hingke rang nangya bo kuno kaisa tongo free, oro free, zero bai no investment zero hinwi tongo oro kaisa, oro gift box o, oro gift tongo oro kaisa, oro thangwi nai, oro daily no salo 6 taka khe 7 taka khe mano abo. Hingke norok buka invite rok bo khaiwi nai, share khainai dol rok no bo invite khaikhe bo, haikhe bo earning khai mano, income khai mano norok, norok daily no bo income khainai. Norok to jodi norok khainai invest khainai muchung khe eko saka norok recharge hinwi tongo, recharge o khaidi, khainai norok abo invest khainai, withdrawal khainai rok to norok sai mano, aborok bebono link rwinai, eko rwinai, withdrawal khaidi.